Me noho pūmau ki tō whakapapa ahakoa te huarahi ka takahia e koe i tō ao. Koirā te whakatau a James Ehau o Ngāti Porou mō te huarahi tauhokohoko e whāia ana e ia hei whakatairanga ake i ana rauangi tāne e kīia nei ko Native. Ehara te āhua o te tāne e whakamahi ana i tōna tinana hei parani taonga hoko i te tauhou. Inā he aha te hē ki te whakamahi i te kanohi Māori me punga kei muri i te whakaaro o ēnei hongihongi. The range is called the Unity Collection and basically it's representation and the journey of the migration to Aotearoa from Hawaiki. Hei tā James anō kei roto i ēnei parani e toru ka puawai mai te whakapapa ki te whakarata ki tōna kakara. The first one is called One Dream and that's the dream of coming to New Zealand and so basically that one there is very floral and very very kind of fresh and quite a metro type fragrance. Ko te tuarua. One Desire and that's the desire of paddling the waka, navigating the seas, basically settling here and inhabiting New Zealand. So that's very very ferny, very kind of masculine brand. Ko te tuatoru. One Destiny, and the destiny basically of us all coming together as one and inhabiting New Zealand, and that's the modern kind of European Asian migration. Ehara hoki te kanohi whakamenemene i tēnei taputapu i te tauhou ki te whakaataata. Nō te mea ko au te kanohi, he mahi ngāwari noa iho tērā. He pai mōku nō te mea He wāhanga hou ki roto i ōku tūmomo mahi. Kāre anō au kia, kia uru atu ki roto i tērā o ngā mahi arā, i roto i te reo Pākehā, a modelling. He huarahi tino rerekē tēnei mai nā hiahia tuatahi i te tīmatanga o James Ehau. 21 te pakeke ka takahia e te huarahi ki Dallas, Texas ki te tākaro hutupōro Amerikana. Nā te naro atu mai te wā kāinga ka ara mai te wairua whakaawe mō nā ahowai o te Māori me te Moana nui a Kiwa. There's a lot of brands out there, you've got Calvin Klein and Armani and all these other French brands but there's no really real New Zealand brand doing this particular category right now. He paku āwhina mai Te Puni Kōkiri kua puta te kakara. Every day is a challenge you know so you just gotta pretty much Put your work hat on and go out and do it and just believe in yourself. Mā te 120 tāra ka rongo koe i te kakara o te moemoeā, te tōminga, me te kōhau. Tini Molyneux, Te Karere.